Uburimi n'ubunda n'umuri uburyo bw'ugwesemya na kwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero. Imetogenda kwibulya nga Kisaga nekemelyo nalete kyabo tambe kurwasa bakuru baitu Kisaga na no maite ekeruta ite kityoke buye gose chance buya nigo cyale kuye kwa ninya nyeni elindi elikuwa manye go kiri buya tali chance kuizi to koyega twakaranga segasi ali Kisaga nigo cyakaye kirubaka kwa igwo bwansu kigima ne omwanchu mulirya ekero kuigwa nga chinyoni ao anana mono chimba chingeni chege sare chinchu chombe chamabere aina ya matunda asimekire meyeli roba lya Gusii imanye uburimi bwa mugondo ubutugi bw'etugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na bere ngo batebya nga uburimi n'ubunda boigo uburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amwa norogongo rwa Gusii abere ngo gotalia imeyeli roba lya Gusii imeya Naikuru Tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibuigo na ndichiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansu bachinsaga mbwate imeyo morobelyo yoga uburimi n'ubunda kire Jumatatu chinsa ibere cyabutuko no mwiroro ritukoria Jumanne kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna Kisii kibakuri cheti cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiri spray paints no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase number enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurende kero igentekemo kebwatana numugano yomo Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mbiyamana manu mwanchu muri Ndizi TV nande karongo kwali ani asumu chadra bwelitko liare osenkambo yaito yelitko lialero kalitko na otetina nkorati kana tolina siasa sinini tora so sensemeli ya mangana breastfeeding ekyare wiki yeni go yarenge ngana gosini go yarenge wiki ya breastfeeding tora kwanne ngane yekaro bwate umumanyi bwenseme yarado tebina ngirikeri kego korwa gose umongina okora sensemo yokonki umwana na kiri umwana okora asensemo yokogonge kyara yega etokwana igoro yo mwana na mama mwabo asensemeyo ya breastfeeding as emambi yabona kubatkana na World Health Organization ngokwanira mangana yo gose chichomba chito choba jen ngokwana jira mangana ayo kitota kara tora kwanira igoro yingane yo ya mangana breastfeeding gona mangtora jukwa na simambi yabona tujuko uterus idage tutigari chinge no yetwanyo rutusabo kwabera asingi bitango bibere bitatu korende ngisa jitura atware amanya sawo tokonya tukwana abera tatu asemambi ya aboniga turena masiwa ya mama ni chakula kwa mtoto ahina tujukwana asintira ya bono mambia kabamo na nje mbako mweri nyera ndora sinzemo ye mitanda Facebook tonyore
Ndizi TV News digital boga sema ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News ogo nyajinga kina boto tweet at Ndizi TV News ende tuskina ujibo sekerengel kiao getume gwetera ase number ede as screen ya yura we ya 0792192834 ene number yetu as studio enda mwenye ndi baga sema mbia boniga na bana nyono maete lakini na bakora tukwani ala denga ki bua kire aninga ki toko enda gochibo karibu sana madam. Asante sana. Erietaria Nenjuli Nyanchama Nyamao. Oyobori kirukyo bo women rep wa Kisii County. Nanda agachaka bori kirukyo bo speaker wa Kisii County. Nando yoro munyagitari wa bangina na abana bake. Karibu sana mwanchia umurigereria. Buya sana yo kwigure na numwana siasa ale nande numumanyi asamangana afya gosino munyagitari ale anene asensemo yabangina abaraba mama nande nabu bagogonkia ekero baiboire na bakongi abana asensemo gose kodengana ate bana siasa ari nimwese deke yamara odena ki arochiri birali ya siasa tubago so asensemo ya breastfeeding madam kero mwana siasa ngwali kero kyo bugumende kwa se county ya Kisii nchisana nande no roberto kuri je sama tukare bosyo kwali kero kyo speaker se county ya Kisii boigo na kyo je siasa wikaboni ga sense ya Kenya. Asense ya Kenya igondo chena bono siasa nero ya beire nkongo gwe bintu byose nande wikatwanchira nenu mwanchio umudigereria na siasa nero kirigenda nigotete kugenda roche kuragira buya osoma buya lazima twake chikura chetu no bungaini nande chinga kitia ikire bono tutaigwa kachikura ese medio goteguna twasere twake chikura igongo sababu anto baito chinga kitia bosyo tigakorigere ringo cio bonuke igere rimonto ongenchuki togwakira chikura wetani abuti ansabe umwanchi umurigere chinga kiechi cha ikire kirimo kwa basubati ebirugo y'uburai igonko bosaba ese chinga kicha 2027 kamuranche akira bakungu chikura ngero kyo bugabana obo senator obo woman rep obo MCA obo chumbe tema kubeka bangina ari bagosanga mona bagaka yemangana taigosarika biasa nigo tunyora bangina bange mangana tro ikenta kwa kana nae nje munando je abangina na kwana nabangina bagambori na nakie bakungurende bagwakira chikura kaibari abakungu bono ngweso kibari babudie birogo kamuranje abangina babwatisi nabagaka tubwatisi 20 egeretorena echange abere Kisii County nande gokorigiri nemechiende Homa Bay nonye Tanzania amagenderaro ko kunguno bari ese birogo by'uburai biri bikorigiri na kibesanga ikigoki ebirogo ebinde mbiro abo jamanwe kanisa no bo treasurer ebirogo ebi abakungu mbaikiro lakini ebirogo biri bikorigiri ngakeni bene no mugati omonene ngombe kerengi meko bagu bakungu mbayo ebirogo na biyo president obo governor obo senator obo woman rep kamuranje support abakungu na ritora tware chenchingia ese Kisii biasa ne katonde tentoko rekurwa sense meya ke siasta so sense meya ya breastfeeding asimambia boniga chingwana jite kero chaka katio mwa Kenya kwanza na simio moja lakini ngencho chingwana osenge njabarai babere ba kwana murai bwense tokotogera muto no murai bamba simio moja Raila Odinga yarekana none chingwana echinchira atwara mungusore buya kwarangane chingwana ba kwana murai bwense na kwanda karara sense meya central no murai bamba simio moja na kwanda karara ngase county Nyamira abulitukuligoro njeni gongo teba umurai bwense His Excellency William Samoei Ruto no umurai former prime minister Raila Odinga tiaba twaro kwegenana igontete gotebi umurai bwense His Excellency engombe nengima onye Raila otagete nonye nekina makengombe yu ka whichever engombe nengima kugwija abantu batwaro marembe nanda abantu bakwanira nebuya igobono nere nakere chikura chisaine igobono gako marete mesa tiamorete mesa na masikani yae muno muntu bwakere chikura egere no engambe ikero etoke na engambo esa abantu bege naine bagwate trust ese gochi esa mangana bagochi kwanera na tware omorembo muya nande na ritora twari chinkwano chengenjo lakini banya ko ngusanana na nakoba yogo tegenana na bokonyorana chinkwane chinchiko kaenda bia igoti ante bia bantu baito bwansi kwa jumla ngombe nengima onye motagete kwa usekoru egetari ondenera nyore eigwe ninkare nande eigwe na nere na kiri chikura jetindo chibo kongboro egento no kuigwana na komenya no morembe bia sana pay beni yare kana se basically madam Julia anga kitura kwa ningani karwana ba Kenya batana basically bieto pain ya kromosmali
housing levy ya soire amangana cost of living ne endrete na kira kwa ningani se second year ni gonda tebe na amangana ya housing levy ne finance bill bado na rekotini okio mtata na bagenda Supreme Court na ndi gongo saba abarebeito ababunge bari bagotoka bunge na abasenator bari geje ntekyo egere abantu mbacha kagwa kwe bango ese gintu batatakiti ekero tagete gintu kegendrere reta abantu active participation egera abantu bachangire gintu kyo abantu bagikanire tigatorenga kitukoros chibesa kuruense menga dotige kurasmisa abantu chinyomba ande za chinde muntu takati umuntu onyote kuraro mutegoro ngakyo komoko igobono amangana iti arusi gese payslip boikera mpaka mneki yo kuraro mutegoro ara onya gata ite kuraro mutegoro araro mutegoro onya gata gete kurare inyomba ya mabati koko genda Masailand gade se bakobeka chinyomba cyabo babegete buyane tobe buya igende grasima kerete cultural diversity na lekerete ebintu biri bikoro kyo muntu ngeya kuruko onye no mumasai na ate ko bekendo kya emuna gitagite onye no magere na ate ko beka muna gitagite igoto go to rasmisa 20p ese serikali na to so enyumba yerigera muneye ese na ndenza chinde nyoko biara ta go so ime musenza chinde cho ne eme go gotoka mutasange na bantu rende cultures timete cultures ke Gusii ekoro kya bantu kere tofauti igoti ya serikali irigerina naki gepangeta mangana housing levy mangana housing irigerina ekekoro cultural diversity ya bantu baito as it been incorporated ya bekiruime egere ndo basa korasmisa abantu egento batatake biyasano manchumori asemambe ya aboniga ekatorina Julia Nyanchama asemambe ya aboniga ndete gotoera igoro ya mangana siasa kekeno mwana siasa bano gosotora ya breastfeeding ade bigoro ya mangana yoko gonkyo mwana turaikoro bunu morai county ya Kisii gose ukwaliti cross county ya Kisii na kiro jabo korrea se county ya Kisii boikana ni birengo bya gose bado ndo endete gosuma ni gongo teba esogora igwa Kisii county ni gongo teba lazima omugavana n'abantu baito bonse kwa jumla tobwaterane okoba muna na rigeririe kero chibesa chikoirana back to the exchequer na chibesa chinchia tumegete ku Kisii county ekuno kworoki amangana makongo chibesa chichigo cha for development ande gwikere financial year mune kwera rasima chirane igoti antebi aba MCA baito babe chonjo nande onyege konyarekana igongo saba umurai Kisii county government his excellency Simbarati areta abantu bari ba Kenya School of Government barugo semi anene mona manga financial year ngakie kogenda content angani ya kabere ya gatatu nande ngikega neiri egara abantu bamuigetanga batware gutwa banyara gutwara go semi ngakie financial year yes serikali go koremeremo ari chibesa chitabe chikoirana n'abantu baito chiparanjiraba development banyiganete chibesa chikoirana chingi machita kuniri wetani abu igontete gotebi abantu baito kwa jumla ekero kyo gavana etwaete his excellency Simbarati oyuro mubasi igontete gosaba ababasi ba minto na inchino mwasi koru yakemoni ande no mojokero kemoni igongo tebana ekero kagia chire sino na gia chire bono ngia chite bubasi tiaba basi babwatesi his excellency Simbarati okoba nande chikura chigo chagwaku togo chakoiguna naki nande kero bonsa chinde keira nebo basi gose bono konyara banda bata bone kero tia kerwa kegende bonjai gose kerwa kegende bogirango igo bono tigato tige korigereri omurai ite bintu bigosarika na toganeti tomoikange aba basi n'abantu abangai nande babwate biasare town baikyo omugavana ange egere ebintu mbibasa gosarika nekero geke nekia babasi igo twensi torigeti na ikero gokurubu basi ngaki ababasi bago togendi nane tomete n'abantu abangai biasa na singinjore tutare gukwanda siasa sobo imekera siasa yabere siasa na siasa yabere abana siasa kero yagendire ko siasa sinsi ya Kenya etukora yitigera abu kero tujikoganya siasa egendire ko bayana ba siasa na turachiko kwane weekend asi ubugare asensemiri ya siasa namagendero kuna situkura lero esali yarenge wiki yokogongia omwana was breastfeeding week ekwera litukulera tare 7 ekitwara ngiridi Julia Nyanchama ajara dena obuye bwokogongia omwana mborobyo metinyere ngomwana konga faida kyomongi nabwate kera kongia omwana no mwana faida ki agotwara ekarto chikosuka gochibose yenda gutobwada nabo tutomera uchumbe ayinyinga semambi yaboniga diboliraga nkumuboli anene asensemo ya breastfeeding osokogongia omwana
kato kwane gori okonki omwana buna umumanyi inki eke torengete Julia amangana kogonkia umwana igotorengete afyengi ayo umwana igotorengete afyengi ayo mongina igotorengete afyengi ayo kenyoro igotorengete afyengi ayo bakenya bonsi nensengi makwa jumla ne sababu torengeta amangana ayo nokoba amangana kogonkia abana breast milk yani amabere aliakoruro bere it is the only balanced diet ubwate sensei aso mwana it is tadi naone so mwana the only balanced diet ebwate macro and micronutrients it is breast milk igonte tena ndi kwiredi bageri saba nafunzi baito bago kora mangane yo bochenu moko bori riso ajeri nkura bori gurire se physiology a balanced diet it's the only one to bwate essence ngima is breast milk igokatoro togote bya bantu baito na baminto gonki omwana tadi na gose tu asiriri etoko batebi okoba na bam science atebere it is the only balanced diet na ande bono kingo chakera igongo chakana ndi umwana yabwenta kogonki ndi umwana tegere kogonki wa egere toreno kubuya bwa ebo kogonki bono e uchi somo nginamboro bio umwana yabwenta kogonki wa within 1 hour je ivoiro umwana abwenta kubekurobere buna iboruna bono oyo togete saa moja na nusu kwa bono saa mbili na nusu ya kirogonga no ni saa mbili na nusu taraika within 1 hour tari after 1 hour within obo katikati yabo sedie ntangani umwana kango bekirobere esababu toko tebere igo oro amabera yangu cyari gokonya digestive system yani gari muno mwana koragera guchinda echake gokonga achake kuba buya wetani abunande ngina tinga kichiri agonkiri omwana onye gugutaka omusubati otabasa gosiria manyinga mange erie korokuna postpartum hemorrhage igokonyorana kwabegete omwana robere nenda okonya gota nende kondo ekobwata ende gasa ine konya gokea because of oxytocin hormone ero ekorusi gukurese ese ekimonkero wego ku pituitary gland kegotokarie sobongo bono hormone rio mongina begete omwana robere ne hormone gasa ine korusi gokoba nere kogera amabera asoka muna cha bono nenda yo mongina nero ne gasa ine ko kweringa agokea egere nere ubuisike bwae bwachakiri kuirana na berigo igo nande yake amangana ari ya postpartum hemorrhage mangana ari manyinga koru ekero muswati agonkiri omwana igo ubuna bwobuya egente gitangani egento kende gya kabere didio mongina munarro omwana wa munacha onyorana bono bachakiri kumanyana baja kumanyana omwana bono umongina nero uchakire bono gwancho omwana no mwana uchakire gwanja ngina ando konyoro mongina goso mwana bakorigirirana mongina riarigeti omwana no mwana konya kumaga maiso yangina ngaya barigenia anda basikuishi mede komyamuki bari mapema ya mura baibori baibori tamase lakini karemba kare ya kare kakiito abana bakairega bamago komyamuki timedingi akabera kirete no ngonte bira badai bono bondi yaba ubwanjani bwachakarende gatiyangina n'umwana no omongina rendo chaka koba protective chaka kurendo umwana nabo bwanjani bwo chaka igo mpaka muno mwana gasa ine gokina goikera bono konyora abana bange mba nko gubare sengina mono gwetani ese stage gete na itogo tware gete Oedipus complex ese bono mwana nyaruka gochaka gwanja ise lakini kurumo chaka no konyora umwana gosomo ndago jwako ai mama minto nakuri kwa nanya ko mundo ko na he tato minto nakuri igo bono bonding eyu ego chaka immediately muno mwana iburu nande sababu ngotebera okora bana bari bakugurwa bari ba surrogate mothers bari ba omongina bwerure ako konye koimuki omwana enda yao diri bakoiboronye tutageti omongino nanda ache gokuruka gosache gokuwakie je gosache gokana na yaya nto igwana nete komoro omwana igo umwana yo akorusi kurwabu batarachi kumanyana nangina mongina tarachi kodigerie omwana no mwana tarachi kodigerie egero gwanjani bochake nandonye konye bapangire omwana oyo bono no yo bumonto mwa kwanyorana bono omwana yo akorusi immediately tabasa go bond nangino yore surrogate mother ebia no manju bori gono wetene tokaro kwana gore ya breastfeeding ekero Julia tetebirina ende njira ya morende na yogo bond no mwana na ande kero muswati anyoro mwana ria kongi omwana mna tetebirina bono igongwana nkuja kari kwire na buya mubiroye ramo anyoro umwana biamono ina to kwanda semambi ya abone Julia ndiro kanyoro muswati kanyoro mwana lakini ndo nyatabwa tingurubuye igo kobetiriri waja kongi mwana osea kora twara jingwe igonda tebo mwanchwa omurigereri
ekero musubati akonyora omwana igo igabwate stress enyinge otwarire yani okobina kodi obororobodi ebokogera amabere agusira nonye kawaida noe uchakire kogonki aise gotwara stress igokonyora amabere achakire kunacha nonye ng'ombe ibwate stress okonyora ikurusia amabere bi igo ekero mong'ina riria agonkiri kegima igokonyora baada ya maumivu ario kobina naro igo eminute nana kibono nakikitogote bana abagaka kaibare omogaka gachirange gagutiri omong'ina akogonki omwana agonkiri omwana buya mwaka naragwa konya kumoteiya asante gasinengi agwakorire konya kumwabusabu konya kumokonya rende gochia konyorana nando enkore achakire kuira nanse amabere achakire gocha riri omwana eburwa amabere agocha aria amache aitaracha yebona marabuiga gocha kana amache amanya gocha abwekaine yele kerimuiga amanya gocha ya marabu igo bono obwanjani bori bokorrekana chinga kichiri omong'ino yagonkiri ogokonyorana ebirengeri biogochandika riare kobina biachirense nomong'ino chakireko kosokia amabere gwetania abo nande togoteba ti omong'ino onyore egento kia moriro iga kenya komochangamusha nobwanchani karigetie omwana okonyora munakobeka omwana robere iga amabere gagochaka gocha eka tutujukwana igoro rende importance of breastfeeding gukwana turutuma ebinto bire bitatu mbiri biebi omwana emetinyire ngatakere kogonga Julia omwana igaga neri kogonkiwa ese emetienyi 24 2 years and beyond miaka ebere guchibusi nabali juma na munyaruga nabali juma naba mwese chinga 2 years that achi WHO gotebana naki omwana tiagonki 2 years and beyond abang'ina babwate getabo kerigia clinic onye kwagesomire buya gusonye kumete kosome gesongo keri nabo konyora naori kerena naki gonki 2 years and beyond lakini rende didio mong'ina gonke irikigima ese metenye risite metangani eyue koro abwata kogonki exclusively ataiko muamaje ataiko muakende gionsi gotatiga mwana tari kunyimaje taikunyu maji none rongori tari kunyu none rongori taikunyu okoba mabere igabwata mache tayari mabere aya igabwata mache igare set temperature taikugania bwati kumwana mungina taikorigi gosekena kubwata mabere arorobe igare temperature ngiya igabwate mpaka sukari onye kwanya komena osedi mungina ko akogonge madena ngagondara sibani buna boko iguna bwate mpaka sukari agaro moda konge mosaje na ate na bakonga nabo mugaka goncha uiguna na kienda gire mwana ngaki biya sana Joshua na igweda mangana ayu bona mabera yo konyora igari buya ese metinyi sita mogonki utaiko momentera kende kotatiga bana mbaro badi okonyora bakurwara osensa chinde badi abaiburi babo ngina narware to burwairo botogoteba HIV okonyora madio gona rari tokoba egere omwana wetaba kaga saine kogonka nande tabasago kwambukiria omwana omwoire igo bono gutatiga madio gari omwana akoekwa omwana igagwente kogonki ese metinyi sita ataiko kende gyansi gwetani emetenyi sita igagochaka bono koeguchindagera nkenke metenyi sita bono gochibosio omong'ina nagasaine kogonki nande nagasaine komwae chindagera chinyie bono muna chiri chiechi muna nabakomwa karongori omwa kagena amatunda ching'ende ng'ora nande tari amang'ana atwakana amang'ana ayo gosang'ani na obosi bobwate ching'ende bogatwara manang'u bogatwara bakomena etogotebe iteri nchiringi ayo koragiria abana okoba gokorigereri chingaki chiri omena ikoira koia egere vitamins biri biminyukane bibe binyare ko babsorb gochese omubiri echire tobauti ne chingaki chiri ching'ende chikoi ne chingaki chiri chibando chikoi igokonyora nabo tware ing'ene kerenge kiayo koragiria omwana lakini gwatokana mwana otaranyora ebinto biri bira omubiri oranyare kong'usa oranyare gwabsorb okobo koyikwa ebinto ebibiro tobauti igonye ko gotaka komwerongori poa nandonye nakagena ende yonsi lakini rende abante bagotebeye obodi nengiere kuba nebwate iron yani amang'ana ya manyinga makeki ano lakini rende rongoni nabo komwa onye na mabere kwa mwakando kiango kando nadio konyara komanyana nsachinde omwana oyo taikuigweka na buyane namagena osenza tiene namwaterigena nanyorire na mubero jakire kuumuka nadio komanyerina allergies kiabwa igo gwachaka komentera chindagire ching'ora nando onye
orenge kudia mario gari a HIV na bakogenderera na nabo konyorana umwana goikero imitinyi kende mwaka yomo aigabu chechete buya ande tabwati burwaire ande gabwata afiengia ekero ko mogonke imitinyi sita abana bakongete imitinyi sita baikurwara raisi baikurwara eyue minete na esabari yao yo gochinya gitari kuri gichibesa umwana ne woderi nero gwake iri musibo iko kwa pungusire okwana gitari mbiye muno mwanjimurika twene tukwana igoro yo konki umwana epetinye umyake gwate bebere uchumi eda to monto na konki umwana mungna ndagera kyata kiri ko dende linera atwale chinguru jo konki umwana myake ebere churia endagero mungina atakere ko koria egente gitana ni tianyore egente psychotherapy endagere yo bwanchani aro kibu bwanchani egere omobe yani enkore aegendese agonke mwana ekare no bwanchani gokonyora mabera rodio dioka ekende gia kabere ari balance diet nonye gwate bochumi asarikire endagere rio tete kogora mwana gorera ngina na bako die dagere yu arosi amang balance diet eboneka nichi ega karongo tebe balance diet inyora chiabo zinc copper metals ions pinjireme echichoka chigotoka ise ese breast milk ejota nyore ese obokima chinyeni nenyama kwambwatire buya igobono mongina kaga sene kuragera bya ari chinyeni chinyinge anywa macha amange anywa mabere ari omeno ari endagera kawaida onye na matunda tanya kuwechanda na nejepa akuri tigadi chi matunda donsi are season etota onye ne birangwa tibu buchete mubucheri onye na maembe mubucheri onye na matunda kerikero kogicha kere balance na bomongi na gutwara mabera mange akonyu na macha mange no bwanchani bas na bokonyorana kero ri konyoro taraika sara na ndina na umuswati na bako gongi abako kama mabere anyabeke emagi umwana ego ne recommended you ne ejuba ime osege bira ya matuka etoko tebege kombe kombe tadi di gongi kombe munege munege ga bono kwa rusi gento kya ubiyoro bere dwao waka mabuya omwana oegwa lakini omore rio nyogo kwende gasi naboko nore me moreta ko contaminate mabera ya Julia abareri mbaigo kuna mabera y'umungina nje nimba manyete ngakinare ko kore gasi Kenya Airways na dina chite nkamanya na mabera ngina limono onye go tagete ndagira no eyo mwana te basa ko diegu no moreri ai rosi ndagira buya nyabeke bakuri buya matabi nkange ndagira yoja onyerete mesa warusiora bere rwa odigereti keita waka maguti me wakoroga iga azenda yo mwana ndagira ya oyonsi pingese ndagira yo mwana yari moreta gukuna onye aware baguri ya karo dide na gwakamire nabake sana ne sababu tu achete kugundweke ndomune kitu achete konyorana ese Kenya Airways okonyora baswati abange bakogenda chinse cheisiko isiko di bagokoba bageni umwana otenya gitari obwate malnutrition mama mwabo chibesa ko di nechi nyingi shopping nyomba igakorete igaisana kabisa lakini umwana igabwate malnutrition mpaka marasmus pono toga chaka kuringa kitoko konya ni twatewete na yaya mongina endagera muno gosoka nonye neba butuko aro endagera ero sikubuyebe tayari usioro bere rwao umoreri na bana nero kurangeri na rete ndagereri goje okame kabisa mabera ikeo okoroge buyeiga mataibono mwana okuboka morage umwana agosoka gakobucheche buyesan amabera yakarugo kamurenda bekwe kombe ngakya kurendo egere garondo jo agaroro bere iga nage kombe bita bauti abere kyaro nakabwateri bere raga okonyabeke okokama mabere onyabeke kombe onyamumeke ekero kwa nyamumekire ekero gwate refrigerator fridge na bokonya beka onye kogo chikoira chinga kichinyinge lakini ekero tabwati refrigerator gawende konywego within 6 hours yani chinsa sita anyuru no ari omwani anyuru ta expire yo sikisimi ya wasi expire 6 hours achakire taino no gwesba ochaka gotwara akamusugete amabere umwana nabanga mushrooms yani amoba gose
oboba baga mandegere go amandegere amnago sarika bwanga kwa nutrients nyinge okonyora bacteria anjite ku multiply very fast ya gera achaka ko kutwara kamuswake igabono ese chinsa sitakagwa kamese gakombe ka umwana onye to yange tiakume ku abeke fridge kra abeke fridge oyo kokoero mwana na bakonya sokia nyabwati akoero mwana buya sana keto kwana iga ande ntwaburani alina ekero okogonki umwana bono robere nota kere kuraro sibi na kwaro sine nchagwa ose moishi na kwa moyo ko mwa ke grande yari okako ose ne rasmo sibi ose ya sekonya go sibi ai taikene onse kwa iguna omwana nara unatete kogonga ai rusio robere ai omonyene sibi amagokolitanga unless kwarenge gasi enkongu nande yo siara ya mario ko yijumbu nande igo tigeto mubero ukore gwasi lakini ese kirandi ketoke begete buyoko nyorana oboche numboro ona konyora ari ese kwarenge ai sibia magoko onye ge kunyare kana onye kwarana kwaba contaminated na boko nyore getamba utinyiga ne egetamba kebwata mache ibirira utinyiga toro chinone ngombe to kama to gosina mache ibirira basa maberanya ko gasi obeko mwana kore ndonye getamba ikinkei na ande tori contaminated na bogwe sibya yama wako rusio robere rwao o mwana ngungi gabare bate abuna umwana umurani gakogonga saiti kubu mwana nyaroka na mane chulia na boko nyora okugani ku mwana umumura na boko nyora kuri iguru ese amangana yo kogonga na inje gombwata bamurabuka nande nanya gutwara umwiseke ibono ninje nya gosomba gukigosina umwiseke bona arange kogonga lakini rende okogonga kwa ku mwana umumura konyara umubero egugani tindagire nyingi nande gaga sene nande konyora nzachinda abana bamura umete nabo bagukusana before 5 years bago before 5 years mortality eri abana bari bagukubatare kimetienye yani emyaka 5 abamure barabange yego Y chromosome bono science etobwate X chromosome eri ekorosio mwana nyaruka Y chromosome eri ekorosio mwana umumura bono konyorana abamura Y chromosome nere weak igo igotaka kubwate sibu sana gosirwa nonyekero mwana onyoro mwana muisike nando nyoro mwana umumura bonsi bari nasare batwaro bokongu igo konyora chinga kichinyingo muisike gagotobwa kubwo mwana umumura monto umwana ate dio modro kurwali umumura na beko maberga chengo umumura konyorana no karo ba ko iburu abange ba ikonyara kwirwanira the Y chromosome te kwirwanira mo bono na kike konyana barabu muna bago bagonka amabera mangere bateme kwirwanira positioning irende karo kongi umwana breastfeeding breast milk positionere usingo matere gosenga kiera nabo jarende nabo como beka kokonya kwa dijingo konya ko nyiko ayo ko bwato mwana iga to konya ko okobeko mwana iga como bekete iga igona bodi gereti umwana orobere ngese na ruoro umwana nabandi gereti muna muri gereti gakuchia nere kandi geti kuchia orobere munurure igona ande ko digeti umwana to konya ko tware kini kebego konya ko gachi muno konya ko ompio mwana ay konya ko subaidi di umwana kwaranya ko mubango saiga konyora umwana bonding edie gedrete nande ko korigereri ga ko morigereti ga morigerenti na konya no gotokera nkoyo nande umwana iga ko igoro munu mune kwanya kare nsu die go geto mun umwana abwenda igoro munu buyaigo orobere paka asadia mwamu so munu boge stokoro ka ariola donyare go swamun tadi ni poyoka iga egento kero kedi ke momuge saurande ti orobere ga di konyora umwana okumbatire kero mwana okumbata igo togote bo mwana uyo mbuya ari essence moyo kogonka lakini gokonyora mwana okorome ni poyoka korugosia oka konyora mwana uita ikogonka bia nande konyora na bwata makongwande abwente kodigereri bono bunaye umumanyi bwa mangana ngwe kumwe mwara nyora libaga mwara somya basubati mangana ya Julia osbad chinga kinarenge maternity ingo sominaringa basubati muna ngweta iga around ingo badigereri na batebinga nara cheki abana bonsi kwanza amanya gosembu ya baretinde divu
nyoro mwana ogwete gutuka nasari korenere koboko gwetani abu nande ngorutoro gosemi one on one okoba to ninjen kwanega n'abantu abange konyoro umong'ina naroganeti ogokonya kori inyoraga togocha kogenda busiga bwa bantu umong'ino nsachinde nabwata obokong'u naganiti ogokonya kori kore confidential egere nsachinde arusi orobere rwaya kworoki ng'akirore egere umukonye ng'aki akobeka omwana igo tokonyora ribaga anene mono riritore nsemo ya maternity postnatal abokonyorana nanje naruro gosemi kwane esabasubati bari bako rineti ondie kyathena lakini onye gwachiete sabari rituko rigima rasima osibie chimbere na macha makendu liberera liboe omwana tabaisa gosa audana amacha makendu rende na gwachiete sabari ntambi onye gwachiete sabari ntambi tingo manya sababu kya kwanera macha makendu lakini gento ni maete na ekero gosibi omubero na macha gosamba amabera akugasio korora orobere gwomete mani amabera ikire cha bono nanda macha riberera ngotemare ko soften yani amabera abamuna ajakire goiteka mureria ng'ombe goiteka onye gwachiete sabari atambe na njira nere no nyekero gwarure gasi aesibi buya ekere kunyarikana konkyo mwana lakini ekere taikunyarikana etinyi beko mwana buya sana katwendere tena ndibano ntutakerende nandoto ndero tutebe bosemia gose importance ya breastfeeding ndiwateina karo mwana kugonga ngonyorare chingu nande ngwetangare kurwa samarwere aw hanikire kieke geokonya aso mwana gosekera gonyora breast milk ya hanikire komukonya churia egente getangani minatwateba ni balanced diet igo immunity omwana ekonyore igere igoro inkonyora chinga kichi cha covid-19 inyora abana mbare konyore sindani ya covid-19 lakini abangi namba nyorete nanda abangi naba nkogonki bare ngimbaro bare kogonki igo bomanyi bo karekanana umongina kaga saine kogonki omwana we nande nabetire sindani ya covid-19 immunoglobulins antibodies bidibire soro bere ruangina na bodi bigo ikero mwana igendre gokonyo mwana goikera mpaka twakoro obotuki na abana na baromba betwese ndani ya covid-19 ekina kiegento kende immunity nkobere igoro ekende togotebana nadi na kwandira mangana bonding ekende togotebana breast milk ye ige korigererina omwana abe omwana umwaini ese amabere yomongina ndobwate gento ku maternal mitochondria maternal mitochondria nere korigereri obungaini bumwana ese abana bonspi igo bono naboko gumonto gata nanje ngina asirete tanyara komogonki igo konyora no mwana yare gucha kogonki gware gucha ko omungaini mono yeko komenta igo bende bibwato bungaini amabera breast milk okonyora umwana akoba mungaini because of maternal mitochondria Oscar wajibosio buya sana ntubwate stages cha amangana breastfeeding stages cia mangana breastfeeding osenji yote ndobwate stages nyinge gento togotebe stage entangani onkyo mwana 1 hour ensedi entangani mna ibuiru omogonki eyine stage entangani akabere mogonki continuously for 6 months yani oko mogonki semetensi to taiko mwakende eyine stage ya kabere koru 6 months gotibosio genderera ko mogonki oko mwachindagera ao bas kogokora bono ndiri bono goikiriri bono gochaka komotigi igo omwana nawe komotigi sibona goika angokera nguna batatu na bege biribiri mwana wisho bangire utia kogonga na utakira utigi omwana gose omwana tigagonge mpaka arose tena bono rinde gende kiandosiri ese one kare bade myaka ebere nabo okomogonki onye tariki myaka ebere ndibona ikiri myaka ebere agochikogendo yo gatatu igo konyora muna nabatebi ma breast milk yengo konyero bungaini bo mwana beyond 3 years bona mabera iga konyanyora muna endagerende onsi bombate igo importance ya eteri nyinge mono onye ni immunity ya rendi onye na mangane bungaini brain development beyond 3 years konyoro bongo bono kwa bwabeire ono no gukina tu mutagasene bukina igo bono igo ngotebana omwana oyo tiagonki within 2 years and beyond lakini bono beyond 2 years 3 years igo komwa protein tu yani balance diet ya kawaida era aba bono
mama otwarire o develop roire tinjeti kogonga metienyi ose metienyi tatu nkigita kire gokorwa omonto orwarire mama mwabo orwarire ng'akibona omwana oyo akorendwa gose pati mbayo mama riari kwibora osira omwana otigara achuria naki omwana atakire gori mabere kiatakire kwegwa ekiane gwatere nari rende nakabwata obong'aini ne ebinto bionsi intayo bono aria kwegwa ese chingaki chia bono twachakire obumanyi bw'okorigerina milk storage abang'ina mbaro babwata amabere berwete kokonya abang'ina bande abang'ina igo mwana bagunya amabere yo breast milk tank nero senara mabere abang'ina mbaro berwete bakama yabo abekwabu igo nabongonya amabere yo mong'inonde nabo kunywa lakini ko ijabere irasimapi apima kaita ese chingaki chia bono muna tugata marwira manga mange igo konyora omochandoro amabere ayugoika cheki gubuya gwetani abu chingaki chiri chia kare onye muswati osirire riare kogonkia nabo konyorana nonye muisiko mwabonye gwato mwana mokena bakomubika robere lakini ntoigo beke gente kibono yoko bamarwira abeira mangra man ono igo konyora chingaki chia bono mwana akoigwa mabere aya ye chi container nan prenan omwana kurucha kakoegu bona ye ng'ombe na karongorio cha koroserigu igorene tari ogwancha lakini tokoteba na chingaki chiabo cio breast storage breast milk storage nkorigere guchire ndenge chingaki chia mega ncha chake isenya gitari enene ya Kenyatta National Hospital nande obotukimbuga asene torena egente kenyare gokore gasi gosenke ikunya ingyo kerekero monta arwarite toteburero bonene ao kadi na togongi bwana ya yuguno borimo mukungu ande bwensi orwarete oborwaire bwa HIV igotogotebana gonkyo mwana utaigotwara tamutangwende yonse abakongi mwana lakini ngumachibaro tena haya to narwarite kongi mwana ngokwana bali tali nyina kwana chingaki chia mega mukungu ande bwensi orwarete igotware gukana na tabasa gonkyo mwana tokacha tokanyara mwana igagokwo malnutrition other causes of death tari HIV tabwati HIV lakini otware malnutrition oso jakira mangana orosa kwanyora bakure bono ese etoko digere diebo tukiboga koru tokarana umongino enonyorwarete gakogonkio mwana oe nando umongino nare samariogo viral load ebinyinyi byachire nseso umubiri gw'umongino no mwana riria achakire kogonka ngese nko mwatora mariogo mariogo gwikire metenyi sita nande gochibosio nande igo emineti nanaki umwana onere nagasaine korendo egere tatwara oborwaire egento togosaba omwanchi omorigereri omwana tabasa koegunda gerende yonsi muna gwachaka komoenda gerende yonsi anene mona ekero ng'ina abwate oborwaire obo bonene igo konyorana digestive system iga ase endagera muna ekorukoru munu mpaka yachi gosoka enyasi eyu igebwate mucus igebwate amamiri korwa omonu mpaka gari muna echo egosoka amamiri naro kagochaka koegwa endagera tobauti etari amabere yachaka gokuruguta amamiri ayu amamiri ayu gabwente korende nebinyinyi mbiso agochi gochime naki ekitogoteba onye gokogonkio omwana mogonkio otaiko mwakende gionsi naende onye kobwato gogotigera omwana omoiseke bwa egasi mweresena obooto obo tabasa koa mwana ndagerende yonsi tamasi koa mwana ndagere nonye nyoko biara kobo abang'ina abange okonyorana bagoteba omwana oigure nchare bachake komomeni mbamanyeti ekikere gosensa chinde torabateba ng'ina norwarete igo bono togoteba gonki exclusively obuya bwa amabere bwabeire obonene mono kobua obokong'u bwa oborwaire obwo Morning Brighton, you look smart. Memono, watoto wangu watatu niliwanyonyesha for only 1 year na they are healthy. Kuna shida hapo oyombeti? Hakuna shida hapo. Ngabu shida teyo kogicha ese midinyeri sitana abagongeti buya ndobwati shida teyo hapo. Buya sana nane olikaga igana amabere y'eng'ombe aro ekero nagongiri omwana nimbrukani ko mwana nda mabere ande gose tiganywa amabere anoka oyo nkerubo Lydia kerubo nabakara goboliwe amabere yango kuburukania ekara kilometer sita nabo gochaka komwa make bono muna protein ende yonse muna tokoriga ngese muno gochiko momenyero ngui nabo komomenya amabere momenya magena momenya chingende momenya mosori bwo omena gose no omena igo iboko ngumbuyo
Buya sana. Bono ndro biro bito ndo jijulia bia erire sa twanyorwa jedida kaisa tutimete to uterus tunonge tuchikora kinina hata kana urwo bose bwa bo mweru yesu muswati turigireti itonyore to umwana bono burigete mbere bakonyora abana bari umwana akonyora umwana tote abana be school aboro ngikora batakire ko gongia abana babo umwana narumeto ko nera korana umwana bono umwana oyo okonyora umwana onde teenage pregnancy chinda cha mapema igabwenda chinga kichiria gonkedi umwana abere siko emitini sita gonki umwana oyo nyebe konyarekana airane school usabe de iskola egere anyare goikira ni nere kirenge kiae egere nere ndu musadiri obugima nande tu musadiri umwana oye obugima ekine abana babwate chinda cha mapema egento nande ndatebe amangana ya breastfeeding kadi gento kyo monto yomo abagaka goika bachicheime egere bagurira abangina chindagera chirichiganiri egere omongina agasane konyora mabera mange ari akonyara kogonki umwana igonto basa gotigera abangina omusigo bwoko rigendagera nande okonyora chinsa chiri bagasane korigendagera okonyora na amabera achakire gokea ekende kia gatatu abana mbaro bagoja banga kogonka abana goko rigeribuya orobere rwange na goko rigereri eronge kigumi umwana umongi oru orobere obekero umwana mabera tayo kwanyora umwana ojakire kwanga ko baroje na chinga kia gusaji umongi nere ga simeti na mabere naro diuka kwanyora umongi umwana iyo mwana ndia mana ni chiza gusaji bono roche urae gwegetinya getari koruke yo misiona maide ne omongina ne kondari mugundari tarari kendo mongina kurma mpaka marogo orobere goko rurigereri erugwekaine chabati gusesimi koko no tema gokama mabere taya goso gosona gasoka ebi mini nibitai keno nege kombe kwota omwana no manene nande sachida abo mwana mumbura kwanyorana kenengeyo omwana ochaka kwanga ogonga bosai otena ndegine kiyomi ogo ekera dikere bosabono ngiora je gotebere omwana ono kwanyora omwana uchakire kwangorobe Buya sana karoba sembwa bo mwerio aseda keyamo chulia kero turogitokole bono nande tuituroberi buya ikiano etu aba the breastfeeding week bado abantu mbaenda koibora na kogongia abana tudonyorane platform ingia tukwana mange kera rere twachutie sari bire bitu byarenge bike kento tageta abana bakine bari na afya erenge asante mwanchu murigereri igonga tebana breastfeeding yose kogongia umwana negentekia breastfeeding na ekoroche abana babo bagotara gucha bare na afya bataikorwara igoko igubiya muno moiburi wetani abo kogonki ko mwana ngokonya kore umwana abe umwana umungaini nande ukogonki ko mwana ngoreta kore ubwanchani ese family mwana taikorwara numwaka nere kaga sane kuru ndagera abakonyorana umungina uchakire kogendra biya nonyene ro monyene ubuchechire abangina bange karba ko bagonkiri abana konyora banurire bachakire kubuchecha sachinde batebana amabuta y'umungina agonkiri umwana igongo saba umwancho mudigereria koranche onkyo umwana ochinga kichiri chiganeiri nande akeranya saingambiyana gakoira umwana okoboko tosireti bugimadi kware konkyo umwana irari bageri na eria bene egere onyare gutwaro umwana obwate afyengia ando umwana omungaini boko konkyo umwana o kwarosiri gesakwekia kwarosiri Kisii County ingia Kenya kwa jumla nensingima asante sana Buya sana narogoroguna Joshua nyajwa yagoteana gaki musacha natagire kogonga boria mabere muriga na koriga mwira niri gotokore na chinsemo chine nonye boluya gusande nabokonyora norobero nabokonyora umungino onyoira abana chibarongo nabatete kogonki abana bae lakini okwanyorana ese culture yabo konyora robero romo nurumo yaka uronda abana ba urunda abana naki toikora baluya muna bakongete mubiri bakore kazi kabisa inara mangana kasindi chinsemo chinda kwanyora nabana abana barengeti barongo bagwate malnutrition afya ya sirire bono inero yagere to kamanyana na ninkika bana abatayigukina orobero romo rumo oroda bana batiabasa Wasange grandi yakite to ko razere ro manju borede lakini Julia na jaje etukwana ya sobogare amangana breastfeeding kerna bwate amangana maya about milk breast milk and the breastfeeding and breast milk ayo mwana takere konyora ototebire na bowet mwana agwetangurwa samaroire au ekeranyweta kirandigi kia mama
ambia mano gwakira ambia mana karo wachara kuri Ndizi TV nero once mosi nilitukuria Jumatatu rigia tugusabira tware weekend ya otware wiki engie tabwa tubiru kunyo binde byonsi ekaro togoswa asemeroberi yaito ye wiki me Ndizi TV nero once mosi tukuria angitonyorane ase umoroberi ensake na karo jukwa na mangana afya osenseme yo bochenu nitoko na sara nyarangi ntita somoroberi yo kira litukuria Jumatatu kira litukuria chuma ajo shauta ne producer ite kwene kuna ebinto byonsi byago jera senjera ya bene kurwa sense media studio A ena into kartoko baga ga studio B igora kinitora maiga tatu mbia mano chulia asogo cha ase studio una botamberia ne Brighton makoringo te ne gente kiene gente giansu ne giansu ne gotoke me andi Steve ne robansu bomba Gusii